Tere hommikust! No tere hommikust, tere hommikust! Veebisaade Loodushoidja-turism on siis jõudnud juba oma kolmanda osani. Hiiumaalt ja Saaremaalt me alustasime, nüüd oleme jõudnud hoopis Eesti kõige kõrgematesse maastikesse. Ma saan aru, et kuskil seal Haanja kõrgustikus Eda Veeroja. Jaa, tere, tere! Oleme tõesti siin Karhila päris kõrgel pea 2000 või 200 meetrit üle merepinna ja mägitse maa rahvas, et juu siis me oleme pisu tõistmoodu ka ja kiir on ka tõistmoodu, nii et pruuge ärkannatada ja arvu saia, et kui arvu ei saa, siis küsüge. Ja kahjuks need, kes meid jälgivad nagu veebi vahendusele, nemad ju ei saa nagu küsida, aga ma arvan, et tega ma ise olen ka suhteliselt nõrk. Minu lapsepõlv muidugi müüdus Tarvastuse. Ei minu vana isa, tega vanaemad ükski nendest ei ole sealt pärit, aga nad sealt sõjajalust sattusid sinna ja mina sattusin sinna nende juurde päris palju olema. Nii et ma arvan, et ja just, et kui ma käin Mulgimaal, siis ma nagu ka kohatama nagu kuskilt tuleb mingi selline, et noh, et tahavad niimoodi saab öelda ja ma saan aru, mis nad ütlesid, eks ju, just et kui on nagu Eesti siis tavalisest keelest nagu väga, väga erinevad mingid väljendid. Ja ma vist sellest ei hakka küll rääkima, et kas on keel või murre, eks? Või tahad? Kas seal on? Ja ma arva, et ta on kiil sellepärast või no mis ma arva. Meil on olema maailman keelte puu, kus on näütetu, mis kost tule ja võru kiil on kiil ja ta on vana kiil. Aga ma arva, et kui me kõneleme inimestele tähtsatest asjust, siis me saame kõik üksteisest aru ka ilma keeleta, et meil on kõigil säilinu võime mõista üksteist, kui me tahame üksteist mõista. Ja tu võru kiil on kimmele nii vana kiil, et näiteks kui Põhja-Ameerika põljusrahvaste esindajatega on avu kõnelda, siis me saame üksteisest aru, et meil on ütitse sõna ja väljendi ja aru saama. Nii et on üks vana kiil, mida loodus hõimu kõik mõistva. Kui nüüd võib-olla turismi juurde tulla ka, siis noh, mina teangi sind ju väga kaua ja ma mäletan tegelikult ka seda aega, kui sa veel ei tegelenud väga selle asjaga, mida sa täna teed. Aga võib-olla sa ise nagu tahaksid nagu kuidagi lühidalt avada seda sina ja turism. No tolle mõtlen, sul on õigus, et ma olen turismin päris kaua olnud ja päris palju asju tennu, aga toda, et ma tegeled olega, millega ma parjula tegeled, või vasta tõele, et Sanna häda on mul kõik aeg olnud, sünnist saadik ja vähekese inem toda ka. Aga turismin ma tõttest alusti 1172, osami vaataja tõenäoliselt, et ole siis viil sündunud või ei ole plaanigi nondest inimestest viil. Ja ma oli pärast põhikooli, keskkooli mineman ja mu naabrus on asu siis ane asutus nagu Kubja turismibaas. Vennaal oli siis Kubja Kauksi Nelijärve kolm säänest nagu NSV Liidu turismi kantsi Eesti. Ja võt seal Kubja turismibaasin ma siis terve suve, juuni, juuli, august. 3 kuud mõsa anumid. Nii et ma olen tuu miljonär, kia on oma karjääri alustanud anuma mõsmisest. Ja tõttest mul on tüüraamat on sääne kanne Kubja turismibaasi nõudepesi. Ega tuu mänegi lihtne tüves ole, et hummaku, kel ütles seal hummakusüük ja õdaku, kel said seal õdakusüük lõunasüükal vahepeal, kohati on seal 300 inimest anumali, alumiinium, kausi ja luitsa ja kruusi. Ja tuulaikus ole lämmind vettu, peesütati pliidi peal, paaga ja anuma mõsu vahendeides ole ka. Iga kolmapäev on lambablofi päiv, seal menüü kordusel selle turisti vahetusiva ja siis tuulpäeval ima halast mu peale on see sinepi pulbrit ütle, et latsel oleks vähekesegi lihtsam. Võt niimoodu. Aga tuhk, tavaline puutuhk.
No ja ei tuu, noh, ütlesõnaga, ma arvan, et ega no on oma väga puhta kasvale tänapäeva hügeeni mõistan. Jah. No võt, see just see, et milliseid eks ju nõudepesu vahendeid näiteks kasutada, see on ka üks nüanss sellest loodushoiust. Kui sa nagu, noh, nagu ise eks ju tegutsed, ma saan aru, et ega see ei ole, et sa kogu aeg mõtled selle peale, et mis moodi ma nüüd loodust hoian või kuidas ma teda ei hoia või kuidas sa kirjeldad üldse seda suhet, ütleme sellesse, kasu sellesse meie saate pealkirja nüüd siis. Noh, kui sa ne püüta aru saia mu mõtte raamistikust üldse, et kuis ma loodusega üldse kuigi köüdusse ole, et siis mu esal jahi ja kala, mis ja lootusega küllaltki hästi köödetu inimene, mi elasi, mis ruug Suurjärve veere ja kõik mu latsepõlv on olnud noh, nagu padu loodusen, et siis see sole latsiaidu ja vanempäkeväeva tüül ja siis latse oligi umapäed looduse, et kes teosta neil mänestki järelvalvet ja küsib, mis ti tiiti ja kosti olti, et esa just kui jagasi ilma kattes, et ütel, et tuu, mis inemine oma mõtte ja käega on tõnnu, et tuu on nagu sooilm ja kõik muu on tuuilm. Ja et noid ilmu tule võrdselt austada ja et kuna tuuilm on oluliselt suurem, võimsam, hoomamatum, kontrollimatum, mis sõna sa tahad kasutada, et siis tollega tule hästi läbi saa ja toda tule austada. Toda tule teretada, tollele tule kõik aeg kõnelda, et mille sa ütte või tõist asja tiid. Et tuomniku võibolla mu see on see mõtteraamistiku saane üts raame, millest ma väle poole ei taha üldse minna, üts kõik, mida ma siis ka tii. Ja siis tõne võibolla märksõna on siis mu esä ime sõsar tädi Juuli, kes sündus 1901. Et ime andnud mulle ello ütte säänd see aru saama, et ei ole asju mõtet liigitada hääs ega halvas, et asjul ei ole mõtet hinnangut anda, et vihp sattas nigu nii. Ei ole tähtsa, kas sa arvad, et on hää või halb, tud vihma sadamist ärgelda ei saa, et kui nagu elad ilma hinnanguteta ja püüvad kõgega hakkama saia, et siis ongi kõik elu hästi. Kaksel esimese asja kohta teel tüsida, et nad on nagu võrdselt see ilm ja siis toilm, ehk siis see, mis me ise nüüd oleme nagu loonud ja siis see, mis ei ole meie loodud. Aga et mis teha selle võrdsusel mõistad, siis et ma ei taha nagu üldse, et nendest saadetes väga mingit teoorides raskuda, aga see on nagu huvitav, et kuidas saab olla mingid asjad üldse võrdsed, sest et kas ei ole, et need suhe on ikkagi nagu, noh, üks on ikkagi nagu teise sees või üks on ikkagi teises sõltuv ja see teine ei ole sellest ühest sõltuv. Et selle teisel pole sellest ühest tegelikult väga palju mitte midagi. No tegelikult päris nii ka ei ole. Ükskõik kus pidi sa võtad, et me oleme ju läbi põimunu nii sooilm kui tuuilm ja ükskõik kohe, mis siis nagu uman mõistusen tolle aktsendi asetame, et siis me igal juhul oleme oma asjadega rappa, et tulegi kõik aeg maailma kõige rassem pasi on tu tasakaalu hoitmine. Tulegi kõik aeg hoita tasakaalu, pruuvi hoita tasakaalu, püsüda nagu koskil säänse kotsa peal, et sa esi tunned, et on nagu rahun on ta asju vahel. Jah, ei ole võrdse, tõepoolest selletud tuuilm on võrratult hõlvamatum või arusaamatum või nagu kontrollimatum või käsitlematum, aga kui sa tänapäeva inemise päeval toimuvad toda sisekõnet kuulet või jälgid, siis sa saata arvu, et inemise tegelikult tegele see ainult sooilma asjuga, et tuuilm on nagu nande jaos peaaegu, et olematu asi, aga on ja, et
Et saad aru, mis ma mõtlen, et mõlemaga peab tegelema, et ei saa kohegi poole kalduda, ei saa kohegi poole kalduda. Läheks äkki siis konkreetsemalt selle Mooska talu tegevuste juurde. Et, ma ei tea, mina nagu võtaks hea meelega need, tegelikult on, ma tean, ma olen ise ju ka käinud ja tean kolm asja, et põhiline on, eks ju, võibolla justkui see sauna asja ja tegelikult see liha tegemine on ka väga tähtis ja siis on tegelikult et ka loodusmatku seal samas Haanjas ümber oma talu. Et võibolla nagu võtaks nii pidi, et noh, võib ka läbisegi jääkida, aga just, et mil määral siin siis, noh, mis on need sinu väärtused, ütleme, põhilised asjad, millest sa lähtud. Ja et kas sa oled neid, noh, nagu ka oma tegevus jooksul ka nagu kuidagi ümber mõtestanud, kui siis kuidas? No, ütski mõistlik maainemine tiiuma kodos turismitalu ja sõnes plaani ei ole meil ka kunagi olnud. Et eloh on nii, et kui sa sulle midagi väega miildus, siis sa esi tiitada ja sa kutsud oma nagu sõbra ka kampa ja ütleme, et tervetul Mooska talu, et sa, jah, me ei võimituda nimetada ka ettevõtluses, aga põhimõtteliselt on tu ikkagi nagu elustiil ja me ei ole kunagi toda enda jaos sõnastanud teenussõna või me ei ole kunagi kasutanud sõna klient. Selle, et me arvame, et on saane, et meile hindale hullult miildus ja siis me lihtsalt kutsume, et käe taht tulta ütte ja niimoodi on tu toiminu ja me oleme pruunud ka niimoodi kommunikiiri. Ja mis pututas siis nagu loodushoidud, me alustime tõesti loodusretkedest. Mu abikaasa Urmas ja mu poja Priit ja Vahure ja tütar Karin, et me kõik oleme saanud see suusa inemise ja Haan ja ammu suusa kants ja noh, näites tämpäjuse saavutime ka liha, noh, täys kui üü om ja et kui illustu om ja alustimegi tollest, et anda inemistele võimalus üüse ka minna mõtsa suusega ja nautida ta lumevalgust, tu valguse ja vaikuse kogemine, et tuu on mu mõelest asi, mida me võinu turismin palju rohkem kasutada ja tegelikult tuu on tuu, millest me alustime. Ja alguses ei tuu võibolla ka tollest, et Urmas tegelesi Haanjan suusaradadega ja vanaste oles rajamassinid, siis kui me alustime siin, et siis me peregeve tihti üüse inne põistlusi või maratoni kaeman, et kustu rada sai rajameistrile, et kas kurvi hoitva ilost see ei viska suusatajat välja ja nii edesi, et no üüse see raja kontrolli on tegelikult kogu see jagamismajanduse taga. Ja noh, mis loodushoidlikusse puutus, et eks me oleme ka käinud siin läbi mitmeid säänseid, noh, nagu kõik, et oleme tahtnud mänselgi hetkel inemisele kõik valmist, et ja siis oleme mänselgi hetkel aru saanud, et tegelikult inemine ei ooda loodusse, et tullen toda, et tal on kõik valmistet, et tegelikult taht esitada noid asju, taht esi avastada, taht esi kogeda, taht esi tulteta, taht esi lõkke peal tiitid, taht esi noid asjud, et ma olen hästi palju turismin koolitanud toote arendust ja siis kõike säänest värki ja lõpustandus elu nagu ikkagi lihtsuse peale, et mida lihtsam pomdu asi, kus inimene saa hinnast proovile panda, katsetada toda mõjusam pomdu mulje inimesel või toda suurem pom inimesel tu osasaamise rõõm. Ma ei tea, kas ma vastasin su küsimusele üldse. Ei, see ikka kaupavaga ikkagi. Me vaikselt ju liigume ikkagi nendes küsimustes edasi, mis mind huvitavad. Ma mõtlen just, et see samas, ma olen väga nõus sellest, et osalusest, eks ju, et elamuse nagu, elamus ongi alati just sellepärast unikaalne, et see klient ju ise saab, noh, on osa sellest, eks ju, sellest noh, elamuse loojast, et kuna inimesed on kõik erinevad, noh, sa ei taha klient öelda, eks ju, siis külalised, et siis noh, tulebki nagu kuidagi see suhe, sama see sinu ja siis selle sinu külalise suhe on see, kus see oma unikaalsus alati tuleb. Aga ma mõtlen, näiteks sauna osas on see aru saadav, on ju igaks ise enda
ihuga ja võib-olla ka millegi mingite muude, eks ju, tajudega veel selle, saab selle kogemuse, aga kuidas liha puhul on, et kui ma nüüd hüppan sellesse liha suitsetamisse ja et sa tegeled, eks ju, toidu tootmisega ja sul on selline, eks ju, väga ka võiks öelda traditsiooniline see asi, mida sa teed, on siin ka nagu mingi osa siis kliendil või see on ikkagi puhas nagu niisugune noh, singi vabriku moodi asi, see tegevus. Kus kohas siis ma tulen ja te ostan? Et ei ole ma kunagi tahtnud lihatootjas saia, et pigem siis kui hakkasime tolle Sanna pärimusega sihipärasemalt tegelema, siis tekkisi, noh, kui me kolisime siia ütlesega neli ja siis ma tiitse kõrraga, et ma tahan suitsu Sanna ja ma tahan seal ka liha suitsutada, et on ka sääne olnud osa võib-olla oma sellisest nostalgiatripist ja osa ka juurtest selle, et mu imel sööginemine ja ime inneb toda ka. Nii et on mõnegi sääne asi, mis juurte kaudu tuleb. Ja mu tütar on ka muide toidutehnoloog, nii et on mõnegi sääne asi, mis meil just müüda juurt. Aga siis tolle lihaga läts nii, et tuo on puhas egotripp ja tuo on puhas jonn. Et kui igasuguste siis bürokraatide vastu või? No, esiki mitte kellegi vastu, vaid pigem nagu ma tahtse olla tuu pärismaalane, kes tõestas, et kõik on võimalik, et kui ma püve ja taha ja tiia ja mõista, et siis et on võimalik traditsioonilisel viisil ettevõtlust maapiirkonnand ette ja et kõik mi oskus, et kui me tahame, et kui meil on suur tahe ja kui meil on teadmise kogemuse sidemed, siis on võimalik toda teta. Aga no ütleme siis nii, et tämpäse päevani tu egotrip ei ole lõppenu viil, et ole nagu 100%-list positiivset lahendust, et on seal koskil praegu 25 peal, et toda mölluma nagu mölla vaikselt rahulikult edesi. Aga tõsi on tuu siis, et inembuse tollest lihast me müümi siin koha peal ja müümi lämme lihana, ehk siis traditsioonilisel viisil nii nagu vanast öll, et inemine tull ja võtses annast oma lihatükku. Et tõsi tuu lihatükki ole nüüd ineb tollest seast, mis te esikasvat ja nii edesi, aga tuu mõtteviis, et sa tuled ja võtad lämmelt oma liha ja tiiad täpselt mis inemise ja kus, et toda oleme püüdnud hoita. Aga need sead, kelle liha sina sütsetad, mis elu need elavad siis ja kus kandis? Ja, enne kui nad saavad nagu singiks? Mu arvamus või hea tiidmise kohaselt oma mulgima väike farmide seal. Aga tomeste lai teema edespidi, sest kui seakat külelat, et siis Eesti valge pekid siga, kelle embrioma koskil, ma ei tea, seal Islandi külmikut on hoiul uutman parempi taigu, et lubatud siga tules tagasi piirkonda, et alles vabapidamised siga ja nii edes, et on nagu võib-olla turismiteemast ühekese eemal, aga ja traditsiooniliste tõugude säilimine, traditsioonilise eloviisi säilimine, et on üts osa rohelisest mõtteviisist kimmele. Sa oskab juba vastata ka, ma praegu hakkasin mõtlema, et huvitav, millal esimest korda meie esivanemad siga suitsetasid või kobrast või midagi muud, et see, just see sama tehnoloogia, kui vana see on? Ei ole ilmselt eestlase jaoks väga uus tehnoloogia. Ma arva, et kütsamine on olnud sõne põlistraditsioon rohkem. Eks ta vast sakste köögist on opitu selle, et siin kandin korstnitki oles majadel päel, et noh,
paar 300 aastat vana, ehk et suhteliselt värske värk esihindest. Noh, nii on. Ja, aga et, noh, et kui sa küsid, et kas on nagu veel määnsedki realiseerimata loodushoidlike ideesid, et siis noh, üks nagu sügav pettumus mul selle ilma tehnoloogilisel ja oma suutlikus on ka või noh, mis pettumus, aga saane päega vastas aina justmine, et noh, et kui nii võttes ma kütetuda sanna ahju kõrra nädalin liha suitsutamise eesmärgil 40 tunni vältel ja tuu suitsu temperatuur on siis 65-75, ehk siis, et seal ahun on ju küllaltki noh, kõralik temperatuur ja siis mul oli mõisniku mõte, et tolle peas saama moondada siis milleski, mis küt mul seda palkmaja, kus me praegu uhkele istumi ja ma kõneli üte 15 kütte firma ja tootjaga ja tulemusel tuu, et ei, et pankõiks maakütte või midagi säänest mõistliku, et ei, miks tuud ei saa ja et on mänegi rätsepa lahendus, et võibolla noh, mida ma nagu ooda teaduselt või ka säänsetelt inimestelt, kes mõista säänseid asjad, et säänseid mõistlike talupoja lahendusi, et me ei pea serele midagi nagu noh, suu sisse või vette noid torusid panema, et olemas oleva kotta küttekolde, et me saame natuke toda võib-olla parem peale pruuki või kasutada. Et kui seal Facebookin keegi kaes parhilla lehva, kes mõist mul muundada tolle, mida me niikuni kütta või sannan ka, mida me niikuni kütta soojuses ja lämmes viis või akumuleeri kuigi, et siis ma võtta tolle info tänuga vasta ja olen nõun üten pandma tööle. Jaa. Sa vist, kui ma nüüd õigest aru saan, neljandiku siis sellest lihateemast oled just kui sellest oma nagu, noh, ideest oled nagu neljandiku peal, sain mõistav, et mis see siis ideaalpildist veel nagu oluliselt puud on? No ideaalpildist ongi tuu puudu, et kui me saame sea tagasi ütel hetkel, kui sa sea katkad kontrolli alla, et inimene saagi oma ka liha ja piima saaduste väiketoodangut müüva oma naabritele marginaalseten kogusten nii, et seal ei kaasne väga suurt saanest riigipoolset vahereguleerimist, et me ei õpimi nii kui üksteist rohkem usaldama, et seadusandlus on tore asi ja hügeen on õige ja kõik on õige, aga siis koskil marginaalseten kogusten võinud taastuda ühiskonnan usaldus üksteise vastu todavõrd, et me saame üksteisele osta ja müüva asju ilma siis säänse suurempa riigipoolse sekkumiseta. Kui nüüd selle sauna teema juurde hüppata, liha suitsetamine saunas, ma saan aru, on siis suhteliselt uus asi, aga see saunas käimine ise, ütleme selline komme, sa ütlesid ka, et noh, sa oled seda lapsepõlvest teinud, aga mitu põlve tagasi siis inimesed saavad niimoodi öelda, et alati on käinud? Ma laste palju tolle üle mõtisklenu, et kuna pärimuse kogumist ja kirjaliku allika ju nakkase koskil taustales pihta, ütleme siin Liivima kroonika ja mänegi sääne värk, et seal juba sannast kõneldas ja sannan käimisest kõneldas. Üpris sellised naljakade need on need tekstid seal, et sellised nagu natuke nagu sadomaso kirjeldused. Või need on võibolla ilisemad isegi, mida ma praegu mõtlen, aga on sakslaste kirjeldused. Henriku kroonika ongi ikka tuu, et eestlase nuhtlase hinnast ja nii edesi. Aga kõik üles kirjutuse, üks kõik kostada noid ka, et mänsest arhiivist sa ka, et või kosta kulled neid asju. Seal ju üles kirjuta ja tõlgendas asju oma väärtushinnangute, oma tiitmiste kohaselt. Eks siis kõikidesse nendes asjadesse tule suhtuda niimoodi, et püüda kaia, mis seal takan või olla mänemdu taustsüsteem.
et kui me võtame, et Sanna pärimus on ristiusu mõtten, mis siis meile jõudsi seal kuskil 13 sajand on ja pat, paganlus, mänegi väär uskumine, tud varjati võimuist, tud varjati kirikuist, tud varjati naabrist, et siis tulegi aru saia, et pärimuse kogu ei ole kirjutatud, üteldi noid asju, mida pärimuse kogu ei ole saadi ütelda. Aga ütleme sauna mainimine, saunas käimise teema meie laulupärimuses. Kui palju meie rahvalaulud ja kui vanad need olla räägivad? Ei ole uurnu laulu teemat, on täitsa põnev. Aga ütleme, tuus sann, kui sääne kivide kuumetamine, nonde peale viihiitmine, lõune, puhastumine, ühenduste luumine, lõune, tuu on põhja poolkera siis parasvõtme põlisrahvastele olnu kõigile omane. Vällakaevamistel on löytunud hoone säilmeid, on löytunud kivide kereste säilmeid, et on nii Põhja-Ameerika põlisrahva kui Keldi rahva kui Briti hõimu, Iirima, Sotima, Skandinaavia hõimu, Siberi hõimu, et see on põhja poolkera parasvöötme teema, et hõimi oletad, et võib-olla Siberi hõil kunagi on mu mänegi suur hõim, mis katale pole harnes ja tu kultuuri ütlen või olla, et higistamise läbi puhastumine, ühenduste loomine on midagi säänest nagu inimese loomus, nagu süümine ja juumine ja hingemine. Ei mõista arvata. Ja ega teadlasegi tämpäevil kõike tiia, nii et igal ütel on õigus arvata nii, nagu me arvame. Sinu see, ütleme, sauna pakkumine külalistele, see on ka siis väga nagu läbi sinu enda, eks ju, nägemise, kuidas sulle omale tundub see õige, et ehkki on võib-olla, võiks öelda, et on mingisugused ka sellised, teatud asjad, mis enamik ütleme, et nii käivad asjad, siis ikkagi see varieerub, ütleme, perest peresse, külast külasse, ma ei tea, saarte peal ja Lõuna-Eestis natuke isemoodi. Võib-olla sa nagu kirjeldad seda natuke või natuke see küsimus on mõte, on ka see, ütleme, see ootuste ja tegelikkuse suhe, kui sa seda suitsu sauna külalistele pakuda. Ma saada taaliselt alati mõndsegi tekstikese, kus ma ütlegi siis, et sann on olnud pühapaik ja et me proovime alale hoita noid vanemid kombid, mis võiseva olla ja et iga sann on nagu erinev, et tu sõltus kuu faasist näites, parhile on täys kuu, aga kahaneva kuuga või tõene olla, siis tu sõltus inemistest, kes tuleva, on te, et tõm nagu iga asjaga, et kus sa süüki pakud või määndseidki kultuuriprogramme ka, et siis ongi, et inemine võt vastu toda, mida ta on võimeline vastu võtma või ta tõlgendas toda, mis toimus täpselt läbi tolle prisma, mida ta on võimeline tõlgendama. Et tu sann on sügavalt isiklik asi ja tu sõltuski inemise valmis olekust, et meele avatusest või uudisimust ja kõige rohkem võib-olla ongi esihindaga suhtlemise kogemusest, selle, et sann on suhtlemine esihindaga. Kõik, mis toimus väljaspool, tu ruum ja tu soojus ja tu, mis ma kõnele või mis ma tii või mis ma soovita, et tu kõik on tõõse järguline, et oluline on tuu sinu hinda suhe su hindaga. Et sann on igal ütel individuaalne ihu ja hingega suhtlemise kotus. Ja me proovime toda niimoodi hoita, et eks seal oma määndsegi tõrke ja asja. Ja ma kast on tihti küsitu, et kas tuol religioon? Ei tuus ole religioon, tuol pigem vaimne praktika, aga sääne vaimne praktika, mis toimusi läbi tunnetuse,
mulle lapsepõlven ei ime, ei tuu vanatädi, ei keegi tõne sugulastest, kes ütled, kuule, ta asi tule teta niimoodi sellepärast, et kõik teiva midagi tollest tega üldse nii aru, nagu sai. Ja näiteks ma tiia, kui mu poja tegeva sanna, siis nad tegeva pisu tõistmoodu. Et igal ütel ongi sügavalt õigus isiklikus tunnetuses ja tuumgi asjam on väga äge, et tega sanna on tippa eriline ja ega sann on pisu tõistmoodu. Et selle ei saa ma ka kodukal väga midagi tarka kirjutada ja selle on palle inimesi ka, et kui teilti sann on käinud, et tollast kõneladi, et kõnelge, mis tunned teil olla, aga ärke väga täpselt kirjeldage selle, et tõenäkord või olla tõistmoodu. Et sanna suhten sa ootus, sul olla õnne su hinda suhten, mitte sanna suhten. Selle UNESCO kohta muidugi ma ei saa ka küsimata jätta või uurimata, et ta on nüüd 5-6-7 aastat tagasi, eks ju saanud sellesse vaimse kultuuripärandi nimistusse. Kas äkki sa avaksid, et kuidas üldse niimoodi juhtus? Jah, lugu on hästi lihtne, et ma arvan, et kõik sai algused tollest, kui ma kunagi pidasi reisibürood, et toda ma tein mõndsegi 6-7 aasta vältel ja siis mul oli võimalus küllaltki palju Euroopa ringi liiku, et ta oli üsna huvitav aeg, kus see ole veel mobiiltelefone ja see ole ka ingliskeelseid raamatuid ja see ole interneti viil. Et ma olen kodanik, kes on lennuki pileteid läbi tšeki raamatu kirjutanud välja. Ja siis ma käve noid marsruute koostatan oma isikliku sõiduauto, aga küllaltki palju noid Euroopas on siit top külastuskohti läbi ja muidugi suhelsi väga paljude inimestega ja läbi tolle Euroopa avastamise ma siis sai järsku aru, et tuu, mis mis annan teemi, et tuu on midagi maailma mastaabin täiesti unikaalset. Aga no see on see taipamise või tiidmise, et nüüd tuleva juuskasust läbi, sa ütel hetkel nagu tolle mõtte lihtsalt salvestad enda jaos, et tu jäi päris pika saus sinna vinduma. Aga 2011 aasta siis talvisel pööripäeval, pööripäeva kombestiku osa on olnud huu, et innem päevatõus tule huu ja hoone teretada, et ennata innem päevaminekut tule kogu sinu maa tänada ja teretada ja kui vaja siis ka kaitsa. Ja nii ma siis talvisel pööripäeval mõndsegi müüni likka lume siin pruuse siin haane on ümbre oma katsahektarise maalapikese tõõri kõndi lumeräätsadega vajus umbele sisse ja poole pealt mõtli, et inep ei jõua pümmes kanakast minema. Maru vara ju nellaaegu. Ja siis ütli hindale, et ei jäta poolele kävedud sõõri lõpuni, siis oli Urmast üld tulnud, mille siin mis anna. Tavaliselt, mille kattekesi sannan oleme vaikusen, mille ei kõnele oma vahel, mille kumbki toimetame oma asju. Ja siis järsku kesetada vaikust ja hääd olekud, ma ütlen Urmas, et teata asi on ikka nii hääda sann, et ta tules ikka kõge ilmaga jagada, et tules nagu kuigi UNESCO heda asi panda. Ja jällegi tu mõte juustsust läbi, sa nagu ei tiitu ka midagi ja järgmine päev ma nagasi jõulukaart elektrooniliselt saatma ja siis tuli tu mõte väga selge joonema vahtsest ja siis ma panni sinna Gmaili aadressile edaveero ja alla suitsusaun UNESCO'sse ja kuu aegu hiljem põl muga 10 inimese ühendust võtnud sadakond ja kõik ütlevad, jes, õige mõte, teemi ära ja nii tu asja alguse saigi. See on väga lihtne lugu, et kui sa usaldad toda mõtet, mis nagu kui ta kolmas kord su tähe juba tule, siis on vaja ära, et siis ei ole enab mõnestki. See oli siis 2011.
12 aastat tagasi pööripäeval, talvine pööripäev on varsti käes, et saab ka 12 aastat saab. Mis siis on nagu täna üldse, kui nüüd ütleme, vaatame sinu perest, sinu ettevõttest välja poole, see on siis Võrumaa suitsu saunad täna ja 12 aastat tagasi, mis see pildi muutus on, mis on pildil teisiti? Me hakkasime omavahel toda ideed läbi kõnelema küllaltki suure gruppi suitsusanna omanike entusiastega siin koha peal ja me lepsime kokku, et UNESCO on turundus label, mida meil on vaja tuu jaos, et kohalik inimene saas aru, et tuu puul lagunu paikhoone koskil talo hoovi nukka on midagi väärtuslikku, et ta hakkas nagu kaema vahtsest süvitsi, et mis tu siis on. Ja me olime täitsa esialgudu eesmärk olgi lihtsalt läbi tole UNESCO sai ja oma inimeste tähelepanu. Et kui me UNESCO saimi tuli väga hää, et nüüd me oleme saanud hästi suure ka rahvusvahelise tähelepanu, mis omakorda on jällegi sunnud oda kohaliku sanna omaniku otsma vastusid, mille, mis tolle on nii erilist. Ja eriline ongi tämpä tuu, et inimesed taastase sannu, korrastase sannu, otsva noid köödusid, otsva tota hingepidet ja pühadust, otsva noid vanempid kombed, otsva tota köödust oma juurtega, oma suguvõsaga, kõik toda, mida sann on võimeline anna tervusega, loodusega, luuduga, kõgega. Et ehitadas vahtseid sannu, vahtsesanna tuleva moodsa ägeda. Meil on siin sanne tüüp nagu Andrus Vare, kes on tolle saunumid enne, mis muide suitsusanna kavega hästi sobis ühtlustas temperatuuri. Et suitsusanna ei ole midagi sannest arhailist ja hoomamatud. Et on midagi, mida me saame igapäevaselt eloh kasutada tänapäeval ka ja ta või muutuda natuke moodsampas selle, et traditsioon säilis siis, kui tal on tähendus, kui ta on tänapäevaselt kasutatav, kui ta and inimestele toda sama asja, mis ta vanasti on see tervust, kindlustunnet, lõpetatust, puhtust, hindaga köödust põlgkondade vahel kõik toda. Nii et ma arvan, et me enda kogukonna jaos ja Eesti nagu, no Eesti sõna on ka väga imelik sõna mu jaos, et pigem siis maa rahva kultuurilise säändse mõtlemise või väärtushinnangute või otsustamismehanismi säilimise ja taastamise jaos on suitsusanna on mõne aadakaski käimine väga oluline, väga tähtsa. Et saa ju alguse kõik ka tuu, kus me ägapäevaselt käitumi või mis otsuseid me majandusel langetame või siis ka sotsiaalelu. Et ega seda ei saa niimoodi võibolla joonlauaga mõõta, aga kui sa suitsuliha puhul ütlesid, et veerandi peal oled, et mis, kuidas sa üldse siis hindad, kui just me võtame nüüd terve siis selle maarahva, eks ju, ja siis sauna ja tema koha ja tema tähenduse, et mis meil siin siis seis on nagu mingi proportsioon, kus me oleme. Sitte, aga mitte lootused. Aga sinu enda nagu ettevõttes, ütleme, et kas sa seda osa oma siis tegemisest, oma elust tahad ka veel kuhugi edendada või parendada või on see nagu kõik on paika loksunud ja nii hoida? Noh,
ütleme nii, et mulle see haigus välisturisti ei ole üldse peaaegu ime vähe sobis absoluutselt. Sellepärast, et noh, tulad olema, no, et mis tu motivaator on, et mis tämpe minna üldse tegutsema pand ja mis mu silmas ära oma pand, siis põhimõtteliselt hetke peaaegu ainukene 90% motivaator on tuu, et ma jõuastada sanna pärimust edesi anda, et ma jõuast olla informatsiooni viia võimalikult paljude inimeste, nii et inimesele nakkasi taastama oma kogemusi sannaga, nakkasi võtma sannast toda, mida sann anda taht lägüsi pak meile, aga me ei mõista vastavõtmise puhul. Et jaa, et ma taha võimalikult paljude inimesteni oma juttudega ja jõuda ja asitada näid siis otsma oma elust toda pidet koolitamine, kogemuse jagamine, koolitamine, kogemuse jagamine, koolitamine, kogemuse jagamine, kõik. Ja muidugi siis ka midagi oled ette, et ilmselt oleme nii kaugel, et siis mänselgi paperkandjal ja interneti väljaannet on pidanud ka oluliselt rohkem olema infot. Vaimsete praktikate jagamine kirjalikul vormin on väga keeruline. Aga e-kursus, virtuaalne nagu suitsusauna kogemus. No, me oleme kõike toda tennu, meil oma mänsegi virtuaalreaalsuse prilli ja igasuguse sõnse asja, aga sa oled esimuga Sanna on käynud, et tuom saane, tuom energia, tuom vaimne praktika, et e-vaimsust on nagu keeruline, vaata ilmselt ei ole ma veel nii kõva vaata, et saad e-vaimsust jagada. Ja. Need asjad arenevad väga siin kiiresti. Aga ja, või olla, jaa, muidugi. See, kas ma mõtlesin õigesti, et sa nagu rahvusvahelise turismi taastumist väga ei oota ja neid brasiillasi, korealasi ka ma sauna eriti mitte? Ei, ma nii ka ei väida, et ma ikka jätkuvalt väida, et ma ei olegi mänegi turismi ettevõtte, et me siin jagame toda kogemust, mis imekombel nagu tun nagu kingituste pärimus on mulle kuigi siia sattunud jäetu, ma ole perra jäänud siia selle pärimusega, et neid on viil, meid on palju siin Lõuna-Eestin saartel koskil oma inimese, kellel on tu pärimus. Ja et ma arvan, et on nagu mi kõigi vastutus, et mis mitub, noh, et niikus, kui sa saad maja päranduses, et sul on ka vastutus, kui sa võtad tule pärandi vasta, kui sa võtad tule pärandi vasta, siis sa pead tule maja eest hoolitsema, pead tule katusse peale panna ja no tead küll kütte sisse, et võtetu sanna pärandus, et on mulle kuigi jäetu, ma ole tule päranduse vastu võtnud ja nüüd mul on vastutus tolle eest. Välisma inemis on väga toreda, aga nõndega ma saa sukelda väega pindmisen kihin. Et ma saan neile jutustada tuda lugu eestlastest ja Eesti turunduse mõttel on tu kimmele väga oluline, tu on positiivne lugu, tu on kõik inemisi kõnetav lugu, aga kui ma võtan nagu pärandi säilimise seisukohast, siis ma tahas just suhelda kõige rohkem nõnda inimestega, kellel oma sanna või kellel on igatsus üle eele või jah, üle eele ei oota iispäeva käveva neli noort inimest ja tu meesterahvas, noorem meesterahvas tüütel, et ta on ehitanud suure suitsusanna, aho tegemine õkva lõppes ja tal on viimatsetel aastatel olnud täiesti sügav igatsus suitsusanna perra, ta ei tea, kus tu tule ja mis pärast, et tal ei ole olnud latsepõlvene midagi, aga tal on tu igatsus ja võt see on see inimes, et nõndega ma tahaski põhiliselt suhelda. Päivad on väga lihtne, et kui keegi taht hindale mänsedki noid inimesi ettevõttele, kellega kuun mänsedki ägedaid asjud ette, siis tule istuma aha ja mõtelda,
Määnädu inimene on, mis ta mõtles, kus ta infot löüd ja siis kujutada endale näiteks täyskuu aegu ette, et kusti kuun noid asju tiiti ja siis no inimese hakkas tulema, et on maru lihtne tu sandsete inimeste hindama no saamine ja toda ma tiigi, et ma kõik aeg naudin noid ägedaid hetki inimestega sannan ja siis järjest noid inimesi tulema anna, et ega meil juhuslikku inimest ja suurt inak ei trehvagi. Mitu saunapäeva sul aastas tuleb? Ütleme, kui vaatad tagasi viimasele viiele aastale ja on see muutunud ka? Ja. Ega kui tunnud kui tippsportlasel, et kui treenid, siis läheb kõik aeg nagu ikka sooritus, läheb nagu noh, suurempas. Et no kui ma ütlen, et mul on kolm sanna nädal, siis ma siis ei... Sada. Ja, ei... Vaja kanti. Ma mõtlen noid, mis inimestega kuunama, et ma ei päivi ei loe, et noh, on oma katsi. Ja täiesti praktiline küsimus ka väga võimalik, et siin ka teised, kes vaatavad, tahaks sama asja teada. Mina rääkisin siin Ljudaga enne, kui ta läks hooli täna tööle, et äkki uuast alguses, et kui tahaks tulla nagu aasta esimestel nädalatel, nüüd Moskale sauna koos perega, no, on see üldse reaalne, on see väga täis ja kuidas üldse asjad käivad, noh, nüüd tuleb elista ja kokkulõpida aega või, aga kas peaks üldse midagi nagu ette veel teadma ja ütleme, mis on nüüdsed põhilised asjad, mis sa sellise, noh, küsimuse huvi näitamise korral tavaliselt ütled? Meil on kõige lihtsam variant on interneti otse tellimiskeskkond, kus saadki kõrraga kuupäeva kaia raha ära massa. Et me elad hakku kaiduda vahtsavasta jakku ja ma saa aru, kas ne oma tuu juba valla tenne või viil ole ei. Et olega me kuigi ka võimlemi. Aga üldiselt, kui inimene muga suhtlema hakkas, ükskõik mis kanalin, siis ma proovi teda nii, et inimene jõud sanna. Kas ta jõuks Anna Mumano või meil on ju piirkonnaga paarkend tõist suutsus Anna pakjat, kes võimaldas inimestel sanna minna. Mõne neist oma nii, et oma juba inimese, kes juhendase sanan käimist, mõni on nii, et kütletas sann valmis, üteldas, et minke. Et ma proovi alati kaiat olla tuli ja sisse, et mida ta siis otsma tule või mis ta tahte, ma proovi siis ikkagi toda infot kõika ikka lakja jagada ja suunata ta täpselt tollele sannale, mis talle võibolla passis kõige rohkem. Et, aga jaa, jaanuari algus on saa ikka tulla parhilla tega siis kõik nuu legendi, et mima nuu üldse ei saa oma üle võimendatud. Aga suves jah, et võis küll parhilla juba mõtlema ja planiirma nakata, et maailm on maru kummaliselt ehitada, et seal on mõne üks puulpäiv nädalin. Ma tiian, et võinu nüüd sannapäivi ole rohkem. Vanaste oli ju sannapäiv siis, kui inimesel oli vaja tuu üks päiv nädalin sanna komme tuomi onne 200 aastat vana ja seotu kerikuga. Nii et võtke kodaniku vabalt ja tulke sanna siis kui kuufaas või iho nõud, et mitte puulpäeva perre. Tela mis looduse iho perre. Kaks kuulaja küsimust on mul ka. Ja esimene puudutab seda, et mida sa tegelikult mainisid ka tasakaalu, eks ju, nagu leidmist, et kuidas sa enda jaoks oled selle settinud, et sa leiad oma siis, noh, see on ikkagi ettevõtlus, sina kui siis turismiettevõtja, samas sa oled siis see pärimuse kandja, on ju, ja võibolla veel midagi niukest, mingi komponent seos selle saunamissiooniga. Et kuidas sa tasakaalustad seda? Ega ma ei tasakaalustagi, et ilm ongi tasakaalun esikusa asju tiit söömest, et õnne ainukene asi, mida sa pead kaema, ongi oma sööme tunnistus või oma sääne eetika, et ma lupa, et õkva, kui ma ei naudi toda inimestega sannan käimist, et siis ma õkva lõpetad olla inimestega kuun sannan käimise ära. et tu ongi nagu tasakaalu alus, et kui mulle
miildus, kui ma eks ole tollest vaimustusen. Ma sattasin maha väheke selle ola ära ja siis eile mul sõbranna ja õpilane ja väga hea Sanna tegi ja Kai tegi Sanna. Tead, mul oli nii halle. Ma iste arvutin ja püüdse midagi teha, aga ma oles nagu, no ma ei tea, mis ma oles saanud, kui ma oles saanud ka sinna Sanna minna. Noh, et ikka jätkuvalt tuu, kui ma ei saa Sanna minna, et on ikka kõige suurem päda ilman. Et tu tasakaalu löödmine, et ikkagi, kui sa lööd mõndsegi asja, mida sulle miildus teha, et siis kui sa nakatada asja tegema ja jagama teda asja, et siis tu kõik muu nagu, kõik tõese asja lahenduse, elu, noh, tu on võibolla sanne mänegi new age-ilik jutt, aga tegelikult ka elu nagu joondus läb täpselt õige kanali, et sa ei pea ennast midagi pingutama. Kävemänselgi turunduskonverentsi Tallinnan Kalleldi kõnelda turundusest. Palun vabandust, me ei tegelegi nagu süstemaatiliselt üldse turundusega. Tu inimene, kes tule siia, tu turundas minna nagu kulda. Ma tõesti kae talle otsa, kui ta tennas minna ja ütle talle, et palun, et kui sulle tõesti miildus, et kõnele meist kellelegi, aga noh, ära väga palju kõnelgu, et igas on erinev. No tollel mõtlen, et igas on erinev, et ära detaili lasku, kui et ütle, et on läge. Et ma arvan, et kui me kõik saame oma asju sööme perre teta, et siis asja toimis see esik. See teine kuulaja küsimus hüppab nüüd tegelikult meie juttu ajamis algusesse, et ei tea nagu ja väga ma ise ka tea, kuidas sina tead või kuidas sa näed seda üldse, et turism võiks ka toetada just nagu keele säilimist ja ütleme selline toode nagu võru keele õppimine või mis iganes muu, eks ju, et on see, kuidas sa vaatad sellist asja, et sellist asja nagu ju leidub mujal, aga et Eestis justkui seda ei ole seni väga keegi teinud. Ei, mille ei ole. Ma olen täiesti veendunud, et on või no ma ei ole väga kursin. Ma näe noh, kaugelt, mida tege Kihnu või Mulgi või ma saa aru, et nad tulevad kõik praegu väga ägedalt Võru instituudile perre ja Seto instituut tege väga hääd tööd. Et meil siin Võromaal on küll väga palju ettevõtjaid, kes noh, tegutsesegi võro keele põhimõtteliselt. Ma saada isegi arve võro keele, et noh, tuom nagu... Tom jällegi tu nagu pärandi ja südametunnistuse küsimus, et kui sa oled pärandist saanud nii vana keele, siis jällegi on su isiklik vastutus, et kas annad teda edesi või sa ei anna teda edesi ja kui sa annad teda edesi, siis kui sa ettevõtlus on midagi tiit, noh, tämpäeva oma kõne diskussioon, ma kõnele võro keele, ma avalikul esinemisel kõnele ka võro keele, et ongi igalt saane sisemise vastutuse küsimus, et loomulikult saame palju rohkem teda, aga mi teemi tarbia mänge Võroma turismin võro keelen, mi teemi kiidide teesärki võro keelen, et mi tegelikult nii palju kuvami toda vana kiilt ja kõnelem toda vana kiilt kui võimalik ja väga tihti ongi võimalik. Kõik sul oman pään kinni, et selged mi saami perra anda ja asju teda kirakeelen, aga kui ma taha Aivar sulle söömest teno ütelda, siis ma ütle sulle, et tenne väega ja kirakeelen säännest sõnna oleid. On täna on väga, mis tähendab, aga mitte väega, nii et vanah keele on mõndsegi nüansi, vanah keele on mõnegi mõtteviis, mõnegi filosoofia ja see vahtsene kiil, see kirakiil, toda ei kanna. Selline küsimus, mis ma tegelikult kõikidelt, kellega ma siin juttu ajan, tahaks küsida ka sinu käest, et
Loodusõigused, noh, meil on ju kõik inimese õiguste seaduses ja ka juriidilised isikud on ju igast õigustega, aga loodusel nagu üksikutes maades, et otsast see asi nagu jõuab sinna. Kuidas sa kujutate, mis siis oleks teisiti või mis siis muutuks, kui meil oleks ka Eestis loodusel õigused? Mis mõtlen? Loodusel oma õiguse. Inimene esi on endale võtnud õiguse, looduse õigusi ignoriiri, et to nagu küsimuse asetus on äraspidine, võlspidine. Üks naane hiljuti sen sannan küsisi mu käest, et tal on nüüd juhtunud niimoodi, et kolm kõrda ma kitsakese lännu üle tii on tekkinud liiklusohtlik olukord, et kus ta hinnast kaitsa saa. Mõtli, et või noh, et mis märgu on nagu universumilt tu kitsekene talle om ja noh, muu sääne jutt om ja siis ma ütlen talle, et palun vabandust, et tukosta sõidat, et seal on mänegi tii, kost kitse läheva üle tii, mu krundi takan on ka ütsene kotus, kost kitse ala tihti läheva üle tii, tom looma rada, loom käü, tal on õigus, seal käv ju selle tuum time tii, et me oleme ju oma tiid enne üle time tii, et võta alati kiirus maha ennem, kui sa tolle kitsede tee ületus kohamano jõuad ja küsü siis hinda käest või looduse käest, et kas kitsekese saava rahulikult üle tiimintus või ooda vähekese või no tiimidagi, et sina oled tuu, kes sekkus loodusele, et ole tähelepanelik, anna loomadele tiid ja kõik on rahulik, et tu ei ole mänegi muu märgu anne, kui et su kõrval ökosüsteemin üles väga palju tõisi elusolevusi ja nondel on palju suurem õigus toda teed ületada kui sulle, kes sa tolle tii sinna nande tii peale teid. Nii et ma arva, et loodusõigus on ikka esmane õigus ja inimeste õigus loodust kasutada tuleb ikka sätti nagu tõsejärguliselt, et ma olen püüdnud elada oma elu niimoodi, et ükskõik, mis ma tii, et ma proovid etta niimoodi, et tu keskkond, mis mu ümbre on, kõik nu mõtsa ja järve ja hinge ja noh, kas või parhilapantsemi tõesti tu maa kütte nurme peale, et maailmas rahule, et elurikus seal taastus, et tuleva liblika ja mesilase ja et seal ei ole sõne monokultuur, et seal nakkase ka kõik nurme taimed kasvatama. Et tüüda sõnaga, noh, tuu mii vastutus, et mi peasi elama niimoodi, et ilmis meist peres, mi lastel oles elurikkam, kui tuu ilmis mi vasta saimiku, mi siia tullimi. See tund on meil täis, mina pean tänava väega sind, et põhjust on, et seda ka järel kuulata, et ma kindlasti olen väga õnnelik, et sa olid nõus vestlema ja ühe asja... Ega meil loodushoiustes õnnestu eriti kõnelda. Millest see võib küll olla tulena? Ei mõista ütelda. Et küsiks sugest veel raamatu soovitusega selline natuke nagu punkt asjale või... Jaa, no ütleme nii, et ma olen saane visu öko inemine, et ega ma nüüd raamatit väga ei osta, et mõni inemine tuu mulle mõnikord mõne raamatu ja raamatukogu, ma käin, meil on küll ainult kõralik raamatukogu ja e-raamatuid ma loe küll, aga kui võro keelest juttu tull, siis üks pokkude raamat on väga vahva, et Aivar, ma saad see sulle pildi, et sa pärast saad sinna manu panda, et pokkude aastat sõõr pokkudega on sääne raamat, küllalt vahtsane raamatukene ja oma puut on siis võrukeelitsete, võrumeelitsete asju iipuut ja sealt sa toda parhila osta ka. Et no ma saan see... Edgar Valteri maailmast inspireeritu pildi ja foto ja külli kerotatu luukase
tuudvõinu Kaia. Ja siis, kui kirjakeelset raamatit Kaia, siis mulle hästi meeldus noorte inimeste mõtteviis just nimelt looduse tunnetuse osa, et noorte inimeste mõtteviis on tihti eelarvamustest või siis ka kultuurilistest mõjutustest rikmada ja sääne tüüp nagu Karl Adami, keda ma ei tunne üldse, timel on ime armas raamat metsasosinat, et tuut raamatut võinu ka lugeda. Ja kuna sa selle pildi saatsid mulle ka, siis ma otsin seda Marjulistele mõnju. Jaa, täpselt see raamatukene Pilgrimi väljaantu ja siis minu lemmikkunstnik, vaieldamatult lemmikkunstnik kogu maailma on Epp Margna ja kuna me kõneleme turismist ja ka rahvusvahelisest turismist, siis sääne raamat Mees, kes puutus põtra. Ja see, siin on nii eestikeelse teksti kui ka ingliskeelse teksti, sest tihti peal ongi, et me ei mõista hinnast inglise keele niimoodi väljendada, et me külalisemist arvu saasi ja Epp Margna imelise illustratsiooni oma sellel raamat on ka. Et kui me mõtteviis muutus, siis kõik me tegevuse muutuse ka. Et tu rohepööre, millest Parhilla nii kõneldas, et mulle tundus vahepeal, et tu on mõtteviisina nagu õige, aga ettevõtlusen tu tekitas nagu uue tugeva tarbimislaine, et me peame kõikaid midagi ostma, et me olesi kuigi rohelitsemba, kui me innen polimi ja võibolla et toda ära hoita, et kui mõtteviis meil järjest endal nagu loogilisembas, praktilisembas, loogilisembas, loomulikumbas muutus, et võibolla siis tu rohepööre toimus ilma suurempa kisa ja kärat ilma tarbimise suurenemiseta, et võibolla saane mõtte lõpetusta. Ma arvan, see on hea mõttelõpetuseks ja et siit sellest intervjuus saab teisigi häid mõtteid, et sa jagasid enda kogemust ja enda neid tegemisi ja ilusat nädallõppu ja tänan väega. Ja, tänan väega. Hoidke sanna. Nägemist. Nägemist.